Matenigo chia boriwe gosirana asichinga kichionsi nabo igo komenya no murembe ayaniga kwanwa sekenyoro kia irianyi ewodi ya Bugeka asenga yo mugaka James Nyabuto chinga kichogo chengera okomenya kwaye kwe miaka 50 namo nonyobere ka wetera amakongu ye chingencho au murikeito dipo nasanya norboti rwa senchira yoboikirano Amate yo mugaka James Nyabuto amona abasani egotoka imeye kenyoro kiria nyidi imeye wodi ya Bugeka nigo bakora umujega bwo kumwenere Nyasaye mbiye muno asoko mu emyaka 50 nomo asairera nigo yabeire sabari entambe litukulia rero nalio nakurire emyaka 50 nomo na iburi tukitarikibero mutinyo 8 mwaka 63 kumwakira Nyasaye buya nerio agenderere kondenda omugaka James nigateba nigo yabeire gekone goika emyaka eyo 50 nomo ase amate yae abakerori na kwireneria mbiya mono mwakutugwana wafura amanyete ngango ikande emyaka eye na nyoriro bugimo bobore challenges marwaire na boigo mechande mengi igonde no mogoko manene mono akorire ekegeni kiaye na arwarite amatuko gete magega gwaka buya mono esenge nja ainyura muna arwarite wana ocha kuturangire ngatiga tukorore na injembe kirori kende moyo ndoro mwana one ndi nere ngaigo munali twagokire turi no mogoko mbiya mono tiganya saba konye ubatekana ni sabari yogokina kwa mugaka James okwe kwabeire negetire kenene Maria kwamboka oyure mamu mwabo ni gairera aya eterete asokomorera mwana yone atusandite no nyanka kararengo moke twalinga no mugaka mu twaliko ngenda paka sunikanere unko buguri korosa nero maburi boigo nige amate yarorekana no mogoko monene asibabure Nyasaye anyara kommente myaka ilio bagenderere korora obuya bwaye alizaliwa na vile alikuwa anateseka kutangu kuzaliwa mpaka siku ya leo. Nasema ni asante sana kwa kutualika, tumekuja hapa na ametuambia. Baada ya hiyo tunashukuru Mungu aendelee kumuongeza miaka na miaka mpaka sisi tufike miaka hiyo. Ende bora misingi ya Nyasaye muna mutugete na ndaka muai bisyo byuko munyoro kire ngaki ikiagera tuacha gaiga tuacha somo yoyo mbiya mono sana Nyasaye kubwatisi na ndaka komenta mutuko asaya makumwa manyora tigamo semerio monene igeranya ayiko naga kumugoria Nyasaye mo echinga kichinyinge ngambiya tumera nirega tonyare ko batugusanga nabatabire mbiya mono chinga kicho nigaboria amate yaye gosirana chinga kichonsi na komenya no morembe anena sokomokorera Nyasaye ekiagera nere oena ne tobogimo bwabosa na ganeria ba amate bane banyare komenya no mogoko no morembe na boigo tonyare ko batu kumunyura Nyasaye butambe kuike miaka kabire yiga negasia nkong na boigo tobe tuguikanamo ase chinga kichobo kong no buya Kuripoti gataseni Kendizi TV korwa sekenyoro kia nyidi kegotoka ewodi ya Bugeka egotoka imeye bunge ya Kitutu Chaje South imeye county ya Kisii elietaria Nedipon Asanya